Uti mbe umuntu asanzwe ari igikuri birashoboka ko ashobora kuvyara canke akabaho ubuzima nk'abandi? Egome, mu mutwe aba ameze neza, arashobora kwiga akagira ubwenge nk'abandi, ashobora kugira ibihimba vyose bimeze neza nk'abandi, uretse iyo taille. No kuvyara rero, umuntu w'igikuri arashobora gutwaza inda, ari umugabo cyangwa umugore ashobora gutwara inda, ko ama hormones cyangwa inkabuzo cyangwa ivyankenerwa vyose kugira ashobore gusama imbanyi canke atwaze inda biba bifise kandi biba bikwiye, uretse ko uwo gikuri atwaye rero imbanyi, kuvyara kwiwe bive na bassin aha aho umwana akurira, kugira ngo umwana ashobore gusohoka bivanye na taille yiwe usanga bigoranye. Nk'abantu nk'abo baca bagirirwa césarienne. Rero uti igikuri mbe mukibimenya akiri umwana muto birashobora gukunda yuko fashwa? Bitokunda ko abana ari igikuri, ni ikintu kigoye. Nk'akarorero, dufatiye kuri izo facteur génétique, nta kuntu ushobora kubivura ngo azokure ameze neza, afise taille imeze neza, ntibikunda kuko biri mu maraso. Ibishobora gukunda gukosorwa ni mu gihe umwana atangugira retard de croissance, ikibazo kijyana no gukura akiri muto bitewe no gufungura, birashobora gukosorwa ku buryo mu nyuma ashobora kubandanya akura neza, canke mu gihe byatewe na maladie chronique canke ama facteur yandi hormonal, nk'izo ngwara za hypothyroïdie, birashobora gukosorwa hakiri kare ataragera mu myaka y'ubuyabaga, ku buryo mu nyuma ashobora kugira igikuriro akabandanya neza. Mugabo bitewe n'izo facteur génétique ntibikunda, ubuzima bwiwe bwose azobaho ari igikuri, canke bigaterwa n'izo zindi mvo ziri inconnues. Habaho imvo zishobora gutuma umuntu kuvuka ari igikuri zitaramenyekana n'ubu, ugasanga umuntu yavukiye mu muryango w'abantu barebare bafise bakomeye atangorane, mugabo ugasanga we avukanye igikuriro gito. Ni nk'uko rero n'abubakanye birashoboka, umuntu atari igikuri akubakana n'undi ari igikuri bakabyara uwukomeye. Ego, birabaho, mugabo probabilité, kuko iyo ngwara ishobora kuba génétique, usanzwe ari igikuri nawe amahirwe yo ushobora kuvyara uri igikuri aba ahari, mugabo arashobora no kuvyara uwukomeye.